I didn't know that he worked for the CIA. Do'n i ddim yn gwybod fod o'n gweithio i'r CIA. Do'n i ddim yn gwybod fod o'n gweithio i'r CIA. Do'n i ddim yn gwybod fod o'n gweithio i'r CIA. Either you eat your food or you go to bed straight away. Unai ti'n bwyta dy fwyd, neu ti'n mynd i'r gwely'n syth. Unai ti'n bwyta dy fwyd, neu ti'n mynd i'r gwely'n syth. Unai ti'n bwyta dy fwyd, neu ti'n mynd i'r gwely'n syth. I hope that it will be fine tomorrow. Speaking about the weather. Gobeithio bydd hi'n braf fory. Gobeithio bydd hi'n braf fory. Gobeithio bydd hi'n braf fory. It was Shadrach that broke the window. Siadrach dorrodd y ffenest. Siadrach dorrodd y ffenest. Siadrach dorrodd y ffenest. Let us know. Rho wybod i ni. Rho wybod i ni. Rho wybod i ni. I won't get the job. Cha i mo'r swydd. Cha i mo'r swydd. Cha i mo'r swydd. Here are the books that everybody should read. Dyma'r llyfrau dylai pawb darllen. Dyma'r llyfrau dylai pawb darllen. Dyma'r llyfrau dylai pawb darllen. May the best team win. Bydded i'r tîm gorau ennill. Bydded i'r tîm gorau ennill. Bydded i'r tîm gorau ennill. As far as I know, there was no poison in the coffee that they were drinking. Hyd y gwn i, doedd 'na ddim gwenwyn yn y coffi oedden nhw'n yfed. Hyd y gwn i, doedd 'na ddim gwenwyn yn y coffi oedden nhw'n yfed. Hyd y gwn i, doedd 'na ddim gwenwyn yn y coffi oedden nhw'n yfed. Which of us two is the other? Pa un ohonyn ni'n dau ydy'r llall? Pa un ohonyn ni'n dau ydy'r llall? Pa un ohonyn ni'n dau ydy'r llall? Scientists have admitted that they don't understand why socks disappear. Mae gwyddonwyr wedi cyfadda nad ydyn nhw'n deall pam mae sanau'n diflannu. Mae gwyddonwyr wedi cyfadda nad ydyn nhw'n deall pam mae sanau'n diflannu. Mae gwyddonwyr wedi cyfadda nad ydyn nhw'n deall pam mae sanau'n diflannu. The wildfires that have already killed thousands of bears are still burning. Mae'r tanau gwyllt sydd eisoes wedi lladd miloedd o eirth yn dal i losgi. Mae'r tanau gwyllt sydd eisoes wedi lladd miloedd o eirth yn dal i losgi. Mae'r tanau gwyllt sydd eisoes wedi lladd miloedd o eirth yn dal i losgi. One is more expensive than the other, but there isn't much difference between them otherwise. Mae un yn ddrytach na'r llall, ond does fawr o wahaniaeth rhyngddyn nhw fel arall. Mae un yn ddrytach na'r llall, ond does fawr o wahaniaeth rhyngddyn nhw fel arall. Mae un yn ddrytach na'r llall, ond does fawr o wahaniaeth rhyngddyn nhw fel arall. The bassist I am thinking of looks serious when he plays in front of an audience. Mae'r basydd dwi'n meddwl amdano fo yn edrych yn brudd pan mae o'n chwarae o flaen cynulleidfa. Mae'r basydd dwi'n meddwl amdano fo yn edrych yn brudd pan mae o'n chwarae o flaen cynulleidfa. Mae'r basydd dwi'n meddwl amdano fo yn edrych yn brudd pan mae o'n chwarae o flaen cynulleidfa.